Unnuk manna Nuup Kangerluaniit aallakaatitsissaagut. Tassa Kapisillit akianiippoq Neriunaq nunatsinni savaateqarfik avannarpasinnerpaaq. Tassani najugaqarput Angutimmarik Hansen ilaquttanilu. Angutimmarik Kujataani savaateqarfimmi peroriartorpoq 2018-imilu Neriunami savaateqalerluni. Ilaqutariit ullumikkut 300 sinnerlugit savaateqarput, Kapisilinnik kioskiuteqarlutik, takornarialerisarlutik, assigiinngitsorpassuarnillu ingerlataqarlutik. Saniatigullu sisamanik meeqqanik perorsaallutik. Kapisilinnilu aamma sunniuteqaqataallutik. Taakku ulluinnarni inuunerat qanimut misigissavagut, siullermik ilanngutassiamut Neriunamut tunngasumik isiginnaaqqaalaariarta. Nuup Kangerluata qinnguata tungaani ippoq Neriunaq. Savaateqarfik qaqqanik, uumasunik immamillu avatangiisilik. Tassani ilaqutariit Hansenikkut angerlarsimaffeqarput. Angutimmarik, sooruna Neriunamut nuuppisi? Tassa pilersaarutaanikuunngikkaluarpoq inuunitsinni, kisianni Nuummiuugallaratta ilinniartuulluta angallateqarlutalu taamani. Taava aamma nalinagu manna piginnittukuinnaq tuniniarneqarnikuusoq ukua savat inaat atortullu. Taava taamani angalaatigaluta alakkaratsigit taamani pilerigilerparput. Aamma akunnaatuugami taama oqaraanni ima. Nuummi qanillini tunisassiornissaq qanittunnguulluni tamanut. Taavalu naggorissiilluni. Aallartinniarnissaq qanoq innikuua? Tassa unammillernarteqarnikuuvoq soorunami. Kisianni tapersersuisorpassuit taava aallartinnitsinni aamma taanna pisisartunik nassaarniarneq iluatsilluarnikorujussuugami. Taavalu uku tunisassiakka aamma soqutigineqarluarlutik imatut annerusumik ajornartorsiuteqarnata soorunami unammillernarteqartarluni ingerlavugut taamatut. Tassa 2018-imi savat siulliit pisiarivasi. Maanga pipput. Ja. 2016-imi maanga pivunga uanga. Nunalerineq illuliorneq aallartillugu. Taava 18-imi savaatitaarpugut. Kujataaninngaanniit nuussivugut tamaanga. Tassa ukiualunngorpoq massakkut tamaaniillusi. Tamaani najugaqarnersi ilissinnut qanoq isumaqarpa? Tassa inuunerulernikuuarput. Inuunitsinni pularujussuarnikuuvoq. Aamma Lone nuliara ilinniartitsisugami Kapisilinni. Pinngortitaq maani ineeriaaseq qanoq oqassuunga, ineeqatigilernikuuarput taamatut. Tassa savaateqarfimmi nunatsinni avannarpasinnerpaamik najugaqarpusi. Illillu aamma nalunngilara Kujataani peroriartortutut savaateqarfimmi. Suut unammillernartarput tamaani avannarpasinnerpaamiilluni? Immaqa tassami taamatut ingerlatseqatit ungasinneri unammillernarsinnaasarpoq. Immaqa soorlu avitseqatissanik naapitaqalaarnissaq. Taakkua unammillernarteqartarput. Kisianni ataatsimut oqaatigissagaanni suna tamarmi ajunngitsumik ingerlapput. Tassa oqaatigilaareerpat aatsaannguaq pinngortitaq assut nuannaralugu. Aamma suut nuannequtaasut eqqaasinnaavigit? Tassa manna kangerluk suut tamaasa pigigamigit. Immami aalisakkat, nunami tuttut, aqissi, ukallit, savaqalernikuullunilu. Tassa ukiukkut issittaqaagut, aamma aasakkut aasarittaqaagut, kangerloq qinngorpasissigami. Taava tamarmik isumaqaqqissaarlutik atorluagassaallutik nuannersumik. Taava. Lone, tassa illit ilinniartitsisuuvutit. Qanoq ippa suliutigaluni ilaqutariinnissinnik ataqatigiissaariniaatigisarluni? Ilaanni unammillernartarpoq. Aamma Kapisilinnut ilaqutaqannginnatta. Kisianni iluatsittarparput. Tassa Kapisilinnut illit atuarfimmi aqutsisuuvutit. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Tassa 2019-iminngaanniit taamatut inisseqqagama qanoq sungiunnikuuara immaqa taamatut oqarsinnaavunga. Unammillernartoqartaraluartoq kisianni eqaattumik aaqqiissuteqartoqarsinnaasarnera iluaqutaasarpoq. Tassa atuartuuteqarputit marluk. Namminerlu meeraralugit. Qanoq ippa taanna? Aallaqqaammut unammillernarnikuuvoq kisianni massakkut nalinginnarivarput, tassami nalinginnaasuuvoq sungiutiinnarlugu. Uumannameersuuvutit, qanoq ippa savaatilimut nuliaalluni? Takorloornikuunngisaannarpara taamatut savaatilimut uinikkumaarlunga. Kisianni inuunerumaannga ingerlassimammatigut massakkut maaniippunga. Neriunami inuuneq savalerigerinnaanngilaq. Ilaqutariit assigiinngitsorpassuarnik suliassaqartarput. Suliamillu saniatigut assigiinngitsunik aamma ingerlataqarlutik. Maanna ulluinnarni inuunerat savalerigerinerillu saniatigut ingerlataasa ilaat alakkartilaassavagut. Angutimmarik, ulluinnasi qanoq ingerlattarpisigit? Ulluinnagu ukioq kaajallallugu allanngoraanaavissigami. Allarujussuartut oqaatigisinnaavara immaqa illoqarfimmi ilaa suligaanni angerlaraanni. Maani ukiut soorlu massakkut pisavara piaqqiarnerisa nalaa. Taava ulapiffiorujussuassaaq. Ulloq unnuarlu ima nakkatigineqartarpoq piaqqiarnerisa nalaa. Aasakkut eqqissisimaqqinnernerillu kisianni nunalerilluta. Nunalerilluta taamatut. Suliassallu, sukujuit, ungallut. Taava aamma ukiup ingerlanerani, ukiariartornerani ivikkat. Ukiakkillu savanik katersineq toqoraaneq. Taanna ulluinnaq oqaaseq uagutsinnut tulluarpallaarnersoq naluara. Allaat tassami. Allatut nassuiagassaagama allanngorarnermut ukiut kaajallallugu. Ulapputeqaanaavittarpugut soorunami ilaanni aamma uanga aamma ima kisussaaffik arlaqalaariarmat ulapippaffallaarneq aamma killilersimaqarniartariaqartarpoq. Ikiorteqartarpusi aamma, taakkua iluaqutaasarsimassapput. Assut iluaqutaasarput. Kujataaninngaanniit takkuttuartoq Nuunu Simonsen taanna iluaqutigerujussuartarpoq. Aamma ukua savarniarnermi Valdemar Geisler aallartikkama ikiortitoqaq. Aamma taakku aalajaat takkuttuartut. Kisianni aamma saniatigut annertuumik suliassaqartilluta Facebookikkut opslagileertaratta soorlu frivilligimik ikiuukkusuppisi uanga ineqarneq, nerisaqarneq ikilissavarput. Aamma taakku nuannarineqarsuartarami misigisassarsiutigalutik ikiuullutik. Taama. Assigiinngitsorpassuarnik aamma ingerlataqarpusi, aatsaat oqaluttuarilaareerpatit tassa ulluinnarsi allatulli inunnut ajortut. Taakkua maani Neriunami ingerlattakkasi oqaluttuarilaarsinnaavigit? Tassa. Nalinginnaasumik savaateqarneq ingerlapparput. Taava uanga unnuisarfiit aamma illuaraateqaratta pingasut. Unnuisarfiit aamma taakkua atorneqangaatsialernikuupput massakkut. Taakku aamma ulapputigisarpagut. Taavalu nammineq aamma toqoraaveqaratta. Taanna toqoraanni nammineq tunisassiorneq ingerlatarivarput. Taavalu aamma Kapisilinni toqoraavimmi atasimi kioskeqarluta. Tamakkualuit. Taavalu aamma prammeqarama uanga savanut assartuuvoq aasakkut atorluarlugu aamma illuaraliortunut allanut angallassisunut angallassisaqattaartarpugut sanaartugassat tamakku. Saniatigullu aamma ukiut qanoq ilinerit apeqqutaalluni soorlu ukioq aalisarpugut, misileraalluta fiskemelilaarluta taama. Kisianni aamma panertitsinngaatsiartarpugut. Massakkut upernarissaarmat savat naammassikannerlutik taava aalisakkat tunisassiassat ima. Nuummut tunisiartortarlutik saarillilerillattaavagut piffissagut naatsorsuulaartarlugit taama. Kakkaak suliassarparpassuit. Tassami aamma ima taama annertutigisumik suliaqarluni sulisoqarlunilu suna pinngortitaq tunniussinnaasaa tamaasa nalillit atorluarniarsarisarparput. Suna tamarmi akisoqimmat isertitassat tamakkua nalimmassartuartariaqaratsigit. Pinngortitaq tunniussinnaasaa atorpugut. Qanormi sunngiffeqartarneq aamma immaqa inuppassuarnit ilaanni pingaartinneqartarpoq. Illit sunngiffeqartarpit? Maani nunami angerlarsimatillunga sunngiffeqarpiarsinnaaneq ajorpugut. Soorunami angerlarsimasarpugut kisianni aamma angerlarsimatillit arlaannik suna suliassaq takkuttuartarpoq. Sunngiffeqassagaangatta aallaqqasarpugut feeriarluta. Islandiliakkulaartarpugut imaammat nunanut allanut. Taakkua manna qimakkaangatsigit aataat sunngiffittut immaqa taaneqarsinnaapput taakku. Immaqa aamma pinngortitaq nukinnik aallerfigisarsimassavarsi. Ja. Ja, ateqarpoq aamma. Soorlu tuttu aamma atorluartaratsigit. Tuttulerinneq nuannarigatsigit. Tuttunniarneq taanna immaqa sunngiffeerpianngikkaluartoq kisianni allatut sulianut saaffigalugu atorluartarparput aamma taakku uumasut nuannarigatsigit piliarissallugit. Nunaqarfimmi aamma aqutsisuni tassa Kapisilinni ilaasortaavutit, qanoq ippa? Tassa massakkut ukiut tallimanngorput nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasup tulliagami Qeqertarsuaq Kapisillillu. Qeqertarsuatsiaat Kapisillillu. Ingerlavoq. Akuuvunga. Soorunami maani pisut, eqqaani pisut, Kapisilinni pisut taakku sorsuffigeqataavakka innuttaasalu piumasaa aamma malillugit suliniartarlugit. Lone, qanoq ippa inuiaqatigiinni inukitsumi sulilluni, tassa Kapisillit 40 sinnerlugit inoqartarpoq? Oqartarpunga timikkut tarnikkullu nukittuuisariaqarpoq taamaattumik nunaqarniaraanni. Unammillernartorpassuaqartarpoq. Soorlu assersuutigiinnarlunga ila imerkuuinnanngilaq taakani, immaqaluunniit anartarfik aamma guutiinnariaanngilarput tassami. Praktiskit imminut piumaffigisinnaasariaqarpoq. Soorlu uanga taakunga peqqaarama aalajangernikuugaluarpunga uanga anartarfik anisinngisaannassuaq. Kisianni massakkut annittalernikuuara. Tassami soorlu tamakku ila, taava aamma inukinnera taanna soorlu kammalaatinik maqaasinarsisarput, kammalaatit takorusunnarsillutik immaqaluunniit ilaquttat. Qanoq. Kisianni nammineq akueralunga taakaniinneq ingerlariaqqiffiusarpoq. Kisianni soorlu aamma nammineq iliuuseqarsinnaasariaqartarpunga, soorlu uanga timersorneq nuannarivara. Taava nammineq timersuutinik peqarpunga. Ila soorlu nammineq aaqqiissuteqarsinnaasariaqarlunga. Qanoq. Nuannersuunissaa nammineq akisussaaffigalugu taamatut. Taava aamma oqartarpunga qallunaatut: Når man skal flytte til Kapisillit, så skal man have sin egen selskab med. Immaqaluunniit taava ila kiserliorusaartuarluta tassami. Soorlu taakani taamaannalaarnermut soorlu imannak ataatsimoortorsuunngilagut. Taava uagut ukoorusaarnerusarpugut taamatut. Tassa kisimiinnissaq sungiusimasariaqarpoq. Kisimiinnissaq taavalu aamma unammillernartoqarpoq nammineq iliuuseqarsinnaanissaq. Aamma inuttut nukittuallannartarsimassaaq. Ilaanni soorunami killiffeqarnartarpoq, soorlu tassami. Kisianni qaangiuttarput tassami. Qaangiuttuarallarput suli. Suli unammillerluarsinnaavunga. Tassa maani Neriunami Aajinga Kapisillit isigivarput. Qanittunnguuvoq. Ilinniartitsisuunerput saniatigut qanoq Neriunamiitigisarpisi? Annermik ulapiffiit nalaani maaniinnerusarpugut. Kisianni uagut meeqqallu ulluinnarput Kapisilinniikkami tassami ilaa soorlu atuarneq, meeqqerivimmiittut. Annermik Kapisilinniittarpugut taamatut. Tamaaniikkaangassimi illit suut isumaginerusarpigit? Taama qaannoq. Suliassat apeqqutaasarput, soorlu savarniarfiuppat aamma uanga savarniaqataasarpunga. Imatuffaarik aveqqanngilagut soorlu arnat suliassaat illit suliarissuatit immaqaluunniit illit angutit suliassat. Taava qaannoq. Ikioqatigiippugut. Tamaaniikkaangavimmi sulerissallutit nuannarinerpaasarpiuk? Assut. Immaqa sauna. Tassami. Kisianni tamaasa ajorinngilakka. Sungiunnikuuvutit. Aamma iluartarpoq ulluinnarni iparalaarlunga maaniilluni. Soorlu suliat allanngornerit ila taanna uannut aamma iluaqutaasarpoq. Naak suliassat inilusinnaagaluartut Neriunami ilaqutariinneq aamma soorunami inissaqartinneqartarpoq. Maanna ilaqutariit Hansenikkut angerlarsimaffianni ulluinnarni inuunerat takusaqarfigissarput. Angutimmarik Lundelu, qanoq ippa maani Neriunami meeqqanik perorsaalluni? Sisamanut meeraqarpusi. Immaqa meeqqanik pikkunaappoq. Kisianni isumaqarpunga uanga meeqqat taama avinngarusimanermut tikisumik peroriartornerat meeqqanut nukittuutitsinassasoq. Soorunami kiserliukkunnartarpoq, aamma kiserliornertarpoq. Kisianni misigisimavunga immaqa uanga siunissami meeqqat ila inuppassuit kiserliornissartik tapertarpaat. Isumaqarpunga siunissami nukkassaatigineraat taamatut taama avinngarusimasut tigisumik meeraanertik. Lone, illit sumanni meeqqassi taamatut peroriartornerminni suut ilikkarpaat? Qaannoq. Uanga pinngortitami qanilluta inuunerput meeqqanut immaqa Angutimmarik taasaat soorlu nammineersinnaassuseq ila soorlu, qanoq assiginngilaat aap meeqqat peroriartornerat illoqarfimmi peroriartornerminngaanniit. Kisianni aamma assigiiffippassuaqarpoq soorlu ila ulluinnarni inuuneq atuarneq. Mobiilik immaqaluunniit VR-ik spilli ila tassami. Atugarivaat kisianni uanga una isiginiarusuttarpara soorlu ila uanga avannaamiuuvunga taava Angutimmarik Kujataaninngaanniit. Kalaallisut inooriaaseq meeqqatsinnut tunniuttarparput. Soorlu nalaani tuttunniaqatigalugit. Aamma angajulliit meeqqavut Uummannamukaqattaartarput soorlu ukiut tamaasa minnerpaamik qaammatit pingasut tikillugit Uummannamut atuarlutik. Soorunami ilaannikkut eqqarsarnartarpoq soorlu meeqqanut tunniussaq eqqaqqaarnaq soorlu apeqqusernarluni ila meeraqatitik allatulli periarfissaqaqatigiinnamik soorlu assersuutigiinnarlugu immaqa timersorneq immaqaluunniit kammalaatimaarneq ila. Soorunami allatulli eqqarsaatiginartarpoq ilaanni tamakku. Siuana illimmi maani najugaqarnini suut nuannernerpaappat? Nuus aallariaannarsinnaalluni aamma tuttunniarneq ilaasarsinnaalluni. Allat illoqarfinniittarluni qattunnapajuttarneq. Aamma savarniaqataasarpit? Ima, oktober nalaani imaluunniit september nalaani savarniaqataasartarpunga. Kisianni ukiut kingulliit ilaanngitsoorama Uummannamukara. Uummannamiittarneq aamma nuannarisarpiuk? Maanimi atuareeraangavit sulerinerusarpit? Aasaq immaqa padleboardertarpunga ukiukkullu ilaanni sisorartarlunga. Torrak. Inersimasunngoruimmi sunngorusuppit? Asuki, suli aalajanginnginnakku. Nuummiikkaangassi qanoq ittarpa, sulerisarpisi? Arlaannik pisiniaqattaaginnartarpunga. Immaqaluunniit neriniaqattaarpunga. Qujanaq apersulaarsinnaagassi. Ilissilu. Ilaqutariit Hansenikkunnut Neriunami inuuneq sulinermuinnaq tunnganngilaq. Qanilaarnermut, kiffaanngissusermut ilaqutariinnermullu aamma tunngavoq. Neriunaq illoqarfimmiit ungasikkaluarluni nunamut ilaqutariinnermut ataqatigiinnermullu qanippoq. Unnuk manna ilaqutariit Nuup Kangerluaneersut allatut inuunillit naapippavut. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit, tassuugu Qanoq silassarlu saqqummiunneqareerpata Neriunamiit sammisaqaqqissaagut, tassani savat sulinerat ilaqutariillu takorluugaat ilaatigut sammissallutigu. Isiginnaarluarisi.